Mo'nn pran pa enn angazman, mo'nn pran set angazman. Wi. Pou kapav redir ou li. Petet tansion oubliye. Dabor, mo pou revok sa lalwa libertisid ki fek pe pase la. E enn fwa mo gouvernman forme, hein. Dan premie semenn, mo gouvernman forme. Premie zafer. Deziem lalwa ki mo pou revoke, se lalwa ki pe anpes bann Facebookers dir zot lopinion, mem fer bann kritik. Zot pe arete, zot pe ferme, tousala pou arete. Exsepte si ou pe met dife kominal, bann zafer koumsa, met pei an danze. De. Trwaziem, mo'nn dir, redevans MBC, ou pa pou peye si ou pa anvi get MBC. E boukou dimoun pa pe get MBC pou lemoman pe peye. Trwa. Kat, mo'nn dir, mo trouv kamarad Nando Bodha pe koz televizion prive. Mo pe koz sa depi 2014. Dan mo program 2014, program 2017, 2019, e li pou vinn enn realite. E nou'nn fini travay lor la. Pena, li pa konplike sa kantite ki pe krwar la. Nou ti vinn zis lor problem ki ti ena, ki nou pa ti ankor resi termine avan 2014, sete lor bann wavelength. Wi. Me, parey kouma, ou kone, dimoun bliye, se mo gouvernman ki'nn amenn radio prive, hein. Se enn mit pou dir ki ti ena nek Jugnauth ek MSM. Se fo. Wi, sa kat. Sinkiem, be, otomatikman MBC, ou tourn an nou dan koz sa. MBC pou oblize restriktir li. Parski li bizin fer fas konpetision. Sinon, li mor. Siziem, mo'nn dir sa lot zour la, IBA bizin totalman indepandan. Pa kapav met dimoun ki ou anvi la. Bizin met totalman indepandan bann profesionel. E setiemman, mo'nn dir ki bann desizion IBA pou kapav konteste ankour, pa kouma li ete aktielman. Donk, set commitment ki mo'nn pran. Wi. E donk, ou pe dir, de la premie semenn, si ou revinn o pouvwar. De la premie semenn, gouvernman forme, parski kone apre eleksion, gouvernman pa ankor forme la. Fode ou ena diskour program, lerla gouvernman forme. Wi, eski ou pe lans enn lapel a gouvernman pou revwar sa, parski lalwa pa ankor vote la, demin li sipoze vote o parlman. Pert de tan, pert de tan. Pert de tan? Fode ou krwar dan bolom Nwel pou krwar sa. Lot fwa la, ou'nn dir koumsa ki dan sa let ki ou'nn anvwaye konsernan bann zafer Covid la, bann propozision ki ou fer, ou trouve ou kontan ki ena sertenn de ou bann propozision pe priz an kont. Non, me mo tann dir. Ah, ou tann dir. Mo tann dir pe rekrit bann dokter, bann ners depi Lenn. Wi. Wi, se pa vre, se pa fos. Mo pa kapav dir ou. Dakor. Wi. Ben, vwala, mersi pou intervansion Dokter Navin Ramgoolam lor sa plato la. Wi. Enn zafer mo ti kontan azoute. Kone dimoun ena, parfwa ou zot oubliye, ou zot pa kone. Sa lalwa nou tou kone pe amene pou ferm Top FM. Mo ti kontan la felisit Radio Plus, parski li'nn vinn ansam ek Top FM, parski li montre enn solidarite. Li tre inportan parski dimoun bizin realize kifer MSM ek so bann transfiz, so, pa kone, so ML, PL, MP, sepa ki zafer, pe rod pas sa lalwa la. Parski zot anvi ki popilasion krwar zis seki MBC pou dir, oubien Radio Lishim, Waza FM, oubien Radio 1 ki kote ena bann tiatwaz. Sa ki li pe rode, li pa le Morisien konn laverite. Se nou liberte dexpresion e nou drwa linformasion ki zot pe rod arase la. Mo poz enn sel kestion bann oditer e tou Morisien, eski si pa ti ena radio prive, ti ena zis MBC, ou ti pou kone si bann propriyeter kinkayri ek bizoutie ti gagn kontra Covid? Kisannla ti pou kone? Ou ti pou kone ki finn protez, finn donn enn kontra de 476 milion, enn zot proteze pou aste respirater ki pa travay. Ziska ler pa kone ki ena sa kas la. Respirater la pa travay mem. Eski ou ti pou kone ki azan prinsipal MSM dan nimero 8, Misie Kistnen, pa ti komet swisid, me ki, kouma lapolis ti pe rod fer, me ti inn anfe asasine? Me ou pa ti pou konn tousala. E kifer inn asasinn li? Dabor, li ti pe vinn, mo ti zwenn li, mo ti dir ou avan li mor, li ti pe vinn dir, li ti pe vinn donn bann demonstrasion, bann prev ki kantite pe kokin, sa gouvernman la pe kokin. E dezieman, pli inportan, ki manier bannla ti kokin eleksion. Li ena sa bann prev la, li. kot inn vote, ki inn fer, ki pa'nn fer, li ti kone. Alor, bannla oule zordi ki gard popilasion dan lignorans, pa konn laverite, asfixie tou bann institision zordi, si ou gete. Bank de Maurice, FSC, ICTA, GRA, ESC. ESC, zot pe fer pou kapav konn eleksion ankor, hein? IBA. Tou sa bann institision la pe met sa lwa partou. Zot nepli ena zot lindepandans. Me, Dokter Ramgoolam, si ou pe retourn o pouvwar, ki manier ou pou revwar tou sa la, le mekanism nominasion, mem ESC, le manier ki nom dimoun, eski ou pou revwar sa? Bien, bizin revwar sa. Dayer, laprev, kan nou ti dan gouvernman, ki li mwa ki, kan mo ti premie minis, ki Bérenger ti premie minis, hein? Bizin donn li so due. Pa ti ena interferans ladan. E ti pe konsilte, nou ti pe konsilte, li ti pe konsilte, mwa osi mo'nn konsilte ek lider lopozision pou nou nom bann dimoun ki toulede aksepte. Toultan nou ti pe travay koumsa. Se bannla ki nek nom dimoun kot zot oule. Dakor. Donk, an tou ka, sa se enn lot deba. An tou ka, mersi boukou pou Enn zafer mo ti anvi, si ou permet mwa, nek fer ou bann oditer rapel. MSM ena enn long pase atak lapres. Long pase. Mo dir ou de trwa zafer. An 1984, Anerood Jugnauth pas enn lalwa, Newspapers and Periodical Amendments Act. Ki li ti pe rod fer? Li fer zournalis, sa lepok la, mo dir ou 84 la, bizin met enn depo de 500 000 roupi, si mo rapel, pou ki zot kapav kontign travay. Savedir tou ti zournal mor. E ou kone ki ti arive? Tou sa bann zournalis la ti proteste lor lari. E parmi, ti ena le dwanyen Ramlalla de Mauritius Times, Dokter Philippe Forget, Kher Jagatsingh, Jean-Claude de l'Estrac, Harris Chandansingh, ki ti le pli zenn zournalis a lepok. Eskiz mwa, hein. Wi. Tou sala ti pourswiv sou POA. 1985, enn lane apre, Anerood Jugnauth amann so gouvernman, amann kod kriminel pou protez bann minis kont bann kritik. Dimoun inn bliye sa. 1994, li fer aret de zournalis, Alain Grandon-Gentil ek Harris Chandansingh, ki zot ti pe travay dan Le Mag. Ki fer? Zot refiz revel zot sours. Lalwa pe fer sa mem la, hein, pou obliz zot dir ou sours. Zot ti refize. Sa bann zournalis ki ena kouraz, zot prefer al ferme. Ferme Alcatraz, silvouple. E lor la trenn zot dan lakour pandan 18 an. E an 2000, kouma mo fek dir ou, an 2000, ler mo ti pe amenn lalwa kont liberal, MSM ti pou, MSM ti kont. Donk, tou sa inportan rapel. Se poukwa mo pran sa bann angazman la pou arete. E mo dir dayer dan mo program, mo mete, tou bann nominasion ki inportan, pou bizin pas par enn komite parlmanter, kot pou ena e gouvernman e lopozision, fer bann dimoun la, parey kouma fer dan Kongre Amerikin, vinn devan zot, poz zot kestion, gete si zot kapav, pa kapav, apre aprouve, pa aprouve.